Sonidos de encuentro. Compartimos experiencias en movimiento. Estamos en una nueva emisión de este programa de radio llamado Sonidos de Encuentro. Mi nombre es Silvina Montesino y en el día de hoy les propongo a los radioescuchas un viaje a través de la radio. Vamos a compartir poesía latinoamericana de Saviaco Itelinho, oriundo de Minas Gerais, Brasil, y posteriormente en un segundo bloque compartiremos música de autor por Martín Villa Martinoski, nacido en la ciudad de Otavalo, provincia de Bambura, en Ecuador, quien actualmente se encuentra en Guayaquil, provincia de Guayas, en Ecuador. Comenzamos entonces con este viaje radial alrededor de América Latina. Estamos en una conexión a través de Skype y vamos a saludar a nuestro invitado del día de hoy. ¿Cómo estás, Sabia? Hola, Silvina. Hola, oyentes. Muchas gracias por la invitación. Muchas gracias a vos por compartir. Vamos a hacer una presentación sobre la poesía que escribís, Sabia. En tu página de Facebook llamada Saviaco Itelinho, dice: mi poesía es por una cuestión de desorden, no es delicada. Recuerda a una lámina oxidada, perforando carne viva. ¿Querés compartir con nosotros algunos de tus materiales? Quiero leer una poesía llamada Yo puedo inventar el amor. Ella dice así: yo puedo inventar el amor, puedo ser el amor, pero no se apasione por palabras, porque palabras son correntadas sin dirección. Palabras son caos, como el universo es un caos, que este fue creado por el verbo. Palabras solo se realizan para aquellos que las usan, pues en un texto legible, las palabras que nos llaman más la atención son las escritas incorrectamente. Yo puedo inventar el amor. Buenísimo, muchas gracias. Yo que agradezco nuevamente la invitación. Es una alegría estar aquí hablando contigo y con los oyentes de tu programa. Quiero decir que es un momento muy especial de mi vida poder estar hablando contigo ahora. Muchas gracias más una vez. De nada, es realmente de una gratitud enorme para nosotros como realizadores de este programa de radio, poder darle también una perspectiva latinoamericana a estos encuentros con tu presencia en principio. ¿Cómo es esta construcción de identidad a través del amor, Sabia? Pues es una búsqueda constante, porque el amor es algo muy profundo y cotidiano, muy especial y muy banal al mismo tiempo. Y la vida es amor, y como dice una canción de Gustavo Cerati, creo en el amor porque no estoy satisfecho. Pienso que es así que yo veo el amor y así que yo escribo sobre el amor y lo vivo intensamente, o por lo menos intento. Buenísimo. ¿Tenés alguna poesía en portugués que quieras compartir con nosotros? Yo escribí una poesía sobre mi tierra, Minas Gerais. Me gustaría compartirla con vosotros. Se llama Minas, pois a praia suja apenas me contou o que eu jamais seria, céu aberto e mar calmo, pois Minas me deu asas para fugir, olhos cegos para me perder. Lá tinha fogão a lenha, muitas samambaias y acerolas. Buenísimo. Minas, entonces, compartimos. Sí, mi tierra. Y también habías traído para compartir algo de Mercedes Sosa, María María. Sí, la grande estrella. No tengo palabras para decir cuánto yo soy loco por las canciones en la voz de Mercedes Sosa. Y esta canción en particular es una canción brasileña, que es una versión en español. Es una canción de Minas Gerais, compuesta por Milton Nascimento,
que es un cantante de mi tierra. Y es muy bueno saber que no importa cuál es la lengua, si es una versión en español o si es en portugués, esta canción tiene una letra tan fuerte y habla tanto de nuestra identidad en común que hay un reconocimiento general respecto de esta canción. Vamos a compartir entonces este tema de música en el que Mercedes Sosa interpreta María María de Milton Nascimento. Es el sueño, el dolor de una fuerza que nos alerta. Una mujer que merece vivir y amar como otra mujer del planeta. María, María es el sol, es calor, es sudor y una lágrima que corre lenta. De una gente que ríe cuando debe llorar y no vive, apenas aguanta. Pero hace falta la fuerza, hace falta la raza, hacen falta las ganas siempre dentro del cuerpo y las marcas. María, María confunde dolor y alegría. Pero hace falta la maña, hace falta la gracia, hacen falta los sueños siempre dentro la piel y esas marcas. José le extraña manía de creer en la vida. Una mujer que merece vivir y amar como otra mujer del planeta. De una gente que ríe cuando debe llorar y no vive, apenas aguanta. Buenísimo. ¿Retomamos? Retomamos. ¿Actualmente Sabiaco Itelinio está trabajando en su propio libro o escribe poesías de manera esporádica? ¿Cómo es? Hago los dos. Estoy trabajando en mi primer libro, que es compuesto de poesías escritas entre 2008 y 2015. Tengo un blog en internet y en este blog tengo publicado poesías de forma esporádica, separado do libro que estoy trabajando. ¿Cómo continúa entonces? Estoy a trabajar en este libro y en las próximas semanas, ahora menos tiempo que antes, estaré a disponibilizarlo para download gratuito en la internet. ¿Cómo se va a llamar el libro? BR 116. BR 116. Sí, que es una carretera federal de Brasil que liga el norte y sur del país. Y una carretera que es una expresión de gran diversidad, tanto humana cuanto social y cultural. BR 116, entonces es una ruta, un camino que une el norte y el sur de Brasil y que Sí. en esa unión vos estás comentando que también está uniendo una diversidad de aspectos, tanto la cultura como las identidades de cada región, ¿cierto?
¿cierto? Porque el objetivo del libro es discutir la cuestión social brasileña contemporánea. Es un libro que busca reflejar sobre cuestiones al respecto de la sociedad contemporánea. Xavier Coiteliño entonces se propone indagar a través de su libro BR 116 esa cuestión social brasilera contemporánea. Sí. ¿Y cómo lo hace a través de la poesía? Es entender primeramente que la poesía, como cualquier otra forma de arte, es una manera de expresión política y no solamente política partidaria, esto es lo de menos, es expresión de la manera como las personas están viviendo y cómo ellas consiguen de forma colectiva resolver sus problemas y dar una respuesta a las contestas que la modernidad y contemporaneidad imponen. Bien, entonces nos hablabas de la proximidad también de la salida de tu libro llamado BR 116 y estamos llegando al final de este encuentro. ¿Querés compartir alguna frase o alguna otra poesía que vos tengas disponible? Puede ser Yo puedo inventar el amor en portugués. Sí, claro. Eu posso inventar o amor. Eu posso inventar o amor. Posso ser o amor. Mas não se apaixone por palavras, porque palavras são correntezas sem direção. Palavras são caos, como o universo é um caos, já que este fora criado pelo verbo. Palavras só se realizam para aqueles que as usam, pois um texto legível, as palavras que nos chamam mais a atenção são as escritas incorretamente. Eu posso inventar o amor. Muchas gracias, Xavier. Estamos dándole un cierre a este encuentro latinoamericano con Xavier Coiteliño, poeta de Minas Gerais, que bueno, tiene su página en internet como www.cigarrodepalia.blogspot.com. Palia se deletrea P-A-L-H-A, cigarro de palia. Xavier, entonces, ¿querés compartir alguna otra cosa con nosotros antes de irnos? Me gustaría agradecer muchísimo y agradecer a todos los oyentes y muchas gracias por esta oportunidad. Estoy muy feliz y quiero dejar a los oyentes este siguiente mensaje, que no es porque yo escribo poesía, ser un poeta, que esto me hace mejor do que las otras personas. El proceso de crear arte, de hacer poesía, escribir poesía, es un proceso que no es solamente un don, una dádiva exclusivamente de una persona. Es algo más general, porque poesía, ella describe las personas, sus sentimientos, la realidad a donde estas personas están viviendo. Entonces, la poesía es algo que es más do que una creación de un autor. Un lector y un autor son la misma persona, o por lo menos son expresión de un mismo proceso. Entonces, recomiendo a las personas que lean poesía y escriban sus sentimientos, escriban lo que entendieron de alguna cosa. Todos son poetas. No es que todos podemos ser poetas. Todos somos poetas porque estamos viviendo la misma realidad. Tenemos identidades, más cosas en comunes do que diferencias. Esto hace posible que yo lea un Dostoyevsky y consiga sentir determinadas sensaciones que un ruso va a sentir estas mismas sensaciones. Muchas gracias por la oportunidad y estoy a disposición. Una buena tarde para todos. Muchas gracias, Xavier. Entonces nos vamos con este mensaje que acabas de comentar, de que todos tenemos la capacidad de construir poesía. Sí, todos somos poetas. Nos vamos con el último tema de este primer bloque, llamado La Edad de Cielo, de Jorge Drexler. Muchísimas gracias, Xavier Coiteliño, y muchísimas gracias a los radioescuchas por disponibilizarse para compartir una tarde con perspectiva latinoamericana. Continuamos seguidamente del tema de música con el segundo bloque y con música latinoamericana de autor.
gota de luz, una estrella fugaz, una chispa tan solo en la edad del cielo. No somos lo que quisiéramos ser, solo un breve latir en un silencio antiguo con la edad del cielo. Calma, todo está en calma. Deja que el beso dure, deja que el tiempo cure, deja que el alma tenga la misma edad que la edad del cielo. No somos más que un puñado de mar, una broma de Dios, un capricho del sol del jardín del cielo. No damos pie entre tanto tic-tac, entre tanto Big Bang, solo un grano de sal en el mar del cielo. Calma, todo está en calma. Deja que el beso dure, deja que el tiempo cure, deja que el alma tenga la misma edad que la edad del cielo, la misma edad que la edad del cielo. Oh, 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 oh. Ah. Oh, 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 oh. Ah. Oh, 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 oh. Calma, todo está en calma. Deja que el beso dure, deja que el tiempo cure, deja que el alma tenga la misma edad que la edad del cielo, que la edad del cielo. Calma, todo está en calma. Deja que el beso dure, deja que el tiempo cure, deja que el alma tenga la misma edad que la edad del cielo. Agradecemos por acompañar esta iniciativa radial a Pura Energía Almacén Natural, ubicado en Pellegrini 1632 de la ciudad de Trelew. Pura Energía, Almacén Natural. Pausa. Te ofrece productos realizados con materiales nobles y sustentables. Pausa, ropa, accesorios, libros y complementos para quienes buscan armonía y bienestar. Pausa, en la calle Mitre 560 en la ciudad de Trelew. Continuamos entonces en nuestro programa de radio llamado Sonidos de Encuentro, y en este segundo bloque recibimos a Martín Villa, músico y compositor, también conocido como Martinovsky, quien tiene su página en Facebook con este nombre, Martinovsky. Martín Villa estudia licenciatura en Artes Musicales y Sonoras en la Universidad de las Artes en Guayaquil, provincia de Guayas, y en este viaje radial que estamos haciendo hoy vamos a compartir la experiencia de este músico y compositor desde Guayaquil. ¿Cómo estás, Martín? Mucho gusto, Silvina, ¿cómo está? Un placer estar aquí compartiendo con ustedes. Muchas gracias por la invitación.
Muchísimas gracias a vos, Martín, por disponibilizarte en esta tarde y compartir el arte musical que haces actualmente. En este arte de ser músico y ser compositor, ¿qué es la música para Martín Villa? Bueno, la música en realidad es un mar de cosas. Pero creo que es la única de las artes en las que puedes, la única tal vez en las que puedes ser intensamente expresivo y al mismo tiempo hacerlo con ritmo. Puedes decir muchas cosas incluso sin la palabra, creo que es demasiado sensorial. Buenísimo. ¿Y qué verbo describe la música que hace Martín Villa desde Ecuador? Verbo, yo creo que una de las palabras que puede acercarse, creo que es explorar. Creo que en eso se está todo el tiempo. Bien, entonces tus músicas y tus composiciones nacen a partir de esa necesidad de explorar, ¿podemos decir? Sí, por supuesto, todo ha sido una búsqueda en realidad, todo ha sido explorar todo el tiempo y creo que nunca se va a acabar. ¡Qué mejor! Y en estas composiciones a las que les dedicás tiempo e intencionalidad, ¿cuál es la finalidad de Martín Villa cuando compone música? Bueno, el acto, la necesidad en este caso de componer, creo que se trata en primer lugar de expresar una idea o un sentimiento. Y dentro de esa idea o sentimiento, lo que principalmente busco es verme a mí como tercera persona, intentar ser un narrador omnipresente prácticamente de todo lo que está sucediendo, de todo lo que se está diciendo, incluso de todo lo que está sonando. Me gusta pensar que soy otra persona cuando se está haciendo la música. Y creo que la necesidad es esa, sacarse algo del pecho y al mismo tiempo buscar la manera de ser el espectador dentro de eso. Buenísimo, hay toda una experiencia de múltiples relieves en esa composición, entonces, donde uno también posibilita ese despojo de las emociones que lo atraviesan como ser humano, ¿verdad? Sí, me resulta interesante porque al momento que tú compones eres tú el que está hablando para ti mismo, pero al momento en que, qué sé yo, te grabas en tu celular, en tu computador, lo que sea, pasas de ser de la persona que está dictando a la persona que está recibiendo el mensaje y casualmente es uno mismo. Entonces me parece un giro de 180 grados, totalmente radical, en el que uno mismo puede apreciarse y creo que ahí es donde deben hacer la autocrítica de uno mismo. Buenísimo, y ahí se abre el camino para resignificarse, ¿no? Como artista, como creador. Sí, en esa autocrítica creo que se intensifica más bien dicho la necesidad de explorarte a ti mismo, de explorar tu terreno sonoro en este caso, de tu terreno lírico si es que estás involucrado en esa parte. Entonces pienso que uno mismo se abre una gran posibilidad y tiene que ser bien aprovechada y sobre todo ser honesto con uno mismo. Ser honesto con uno mismo, entonces. Vamos a compartir en este primer bloque de encuentro un tema de música que compusiste que se llama La chica del saco rojo. ¿Querés agregar algún comentario respecto de esta composición? Pues sí, La chica del saco rojo para mí es una parte muy importante de mi labor como compositor, porque dentro de esa búsqueda, de esa exploración, La chica del saco rojo para mí representa mi primer intento de acercarme al rock and roll. Buenísimo, entonces vamos a compartir con los radioescuchas La chica del saco rojo, y este material está disponible también en YouTube y en la página de Facebook Martinoski, que deletreando es MARTINOSKY. Compartimos entonces La chica del saco rojo de Martín Villa. Hoy leí
la historia por redactar. Rojo, negro, lila, rosa, blanco. Tantas opciones, solo una es cierta. Entre los hallazgos de la vida apareces tranquila y pensante. Saco rojo, gran elección, signo propio que te delata. A leguas, a distancia, creí estar leyendo, pensé estar durmiendo. No lo creo, no lo entiendo. Estoy caminando contigo, contigo, Pausa. Te ofrece productos realizados con materiales nobles y sustentables. Pausa. Ropa, accesorios, libros y complementos para quienes buscan armonía y bienestar. Pausa. En la calle Mitre 560 en la ciudad de Trelew. Escuchábamos de Martín Villa, La chica del saco rojo, y seguimos en el encuentro con Martín, quien nos va a comentar ahora a continuación. ¿Qué otros recursos implementás, Martín, en la composición y en la música que realizás? Bueno, creo que el principal elemento no musical para mí es la literatura. Creo que es súper importante ponerte a leer, qué sé yo, a Baudelaire, a Bukowski, a Kafka, a todos los grandes maestros, ya que de ahí recibimos gran influencia hasta hoy. Y si nos vamos a dedicar a cantar, a recitar poemas con una canción, creo que eso es algo imprescindible. Creo que ese es el primer gran recurso. Aparte de ello, para mí ha sido una gran influencia el teatro. El teatro, en él he podido ver cómo uno puede adoptar cierta expresividad, más allá de la modulación de la voz, más allá más allá de uno mismo, ¿no? Que es el primer paso para ser otra persona, para adoptar una personalidad artística en este caso, ya que solo así uno puede diferenciar cuando el artista está trabajando y cuando la persona vuelve a ser la persona. También que el cine es indiscutible. Si la música nos da la sensación de estar en otro lugar, en otro mundo, creo que el cine nos la muestra. Entonces creo que es igual de importante. Y también, obviamente, apreciar el buen cine con una mirada bastante reflexiva, bastante crítica, más allá del deleite. Buenísimo. Entonces nos decías, te nutrís de otras ramas del arte como músico y compositor. ¿Y actualmente estás trabajando en la realización de algún disco o en la composición de algún tema musical? Bueno, en la composición de algún tema musical creo que estoy todo el tiempo, ¿no? Por algo escogí la palabra explorar. Y ahora que estoy aquí en Guayaquil, pues las cosas están tornándose de una manera bastante interesante. Las canciones ya están siendo tocadas en vivo con una banda.
Así que estamos trabajando en esa parte en este momento. Se está empezando a componer los primeros temas ya con la banda desde el principio, porque como compositor simplemente hacía todo y les pasaba lo que tenían que hacer a cada miembro. Y ahora que hay una banda es mucho más interesante. Entonces estamos en ese vaivén de ideas y ya dando forma a nuevos temas también. Buenísimo, ¿la banda se llama Martinovsky? Sí, técnicamente sí. Creo que por más que lleves el nombre de solista, no eres tú, sino hay un gran número de personas que hacen que eso sea posible. Bien, recordamos entonces a los radioescuchas que estamos en un viaje radial en la ciudad de Guayaquil, provincia de Guayas, en Ecuador, compartiendo el arte que realiza Martín Villa, músico y compositor. Consultarte entonces, Martín, ¿cómo es la dinámica de intercambio para un músico y compositor? ¿Tenés algún intercambio con otros colegas de otras regiones de América Latina o de otros lugares? Sí. Tuve la oportunidad de compartir con una banda en Argentina que se llama Espejo Galáctica, de la ciudad de La Plata. Fue algo muy bonito ver las otras expresiones, sin importar que el género era similar al que hacíamos, ¿no? Y para mí fue una de las cosas más, halagadoras. Se tomaron el increíble detalle de reversionar uno de mis temas. Ha sido un detalle increíble y me siento muy agradecido por eso. Un enorme regalo que la música me ha dado hasta ahora. Buenísimo, entonces Espejo Galáctica hizo una reversión de un tema de tu autoría. Sí, el tema se llama Ya No Más. Buenísimo. ¿Y dónde lo podemos encontrar? ¿Dónde encontramos tus composiciones, Martín? Al momento hay poco material publicado. Son apenas un par de demos, porque estamos todavía trabajando en lo que queremos que sea el primer álbum. Y por ahora las composiciones, el material está disponible a través de la página de Facebook. Buenísimo, en tu página de Facebook llamada Martinovsky entonces encontramos tus composiciones. Sí, ahí pueden ver todo lo que estamos haciendo, todo lo que vamos a hacer. Si dejamos de hacer algo también se los avisaremos ahí. Buenísimo, Martín. Entonces para continuar en este encuentro vamos a compartir otro tema de música de tu autoría, Martín, llamado Inimaginable. Recuperarte y tenerte junto a mí.
Buenísimo, escuchábamos Inimaginable de Martín Villa, músico y compositor, quien nos acompaña en esta tarde de viaje por Latinoamérica. ¿Querés contarnos algún relato sobre esta composición, Martín? Sí, claro. Bueno, Inimaginable realmente para mí representa todo lo que venimos conversando hasta el momento, de ser una tercera persona. Lo hice por el gusto de hacer, porque quería ponerme en los zapatos de una persona que está en un viaje sentimental, ¿no? Quería ponerme esos zapatos y ver qué podía hacerlo, porque obviamente está hecha en una etapa de mi vida en la que no estaba experimentando eso, así que de cierta manera quería buscar eso. Buenísimo. Entonces, para ir dándole un cierre a este encuentro, si querés comentarnos una frase o una palabra que sintetice tu quehacer artístico desde Guayaquil. Bueno, más que una frase mía, creo que la frase que me ha tocado muchísimo desde que la escuché o la leí, no recuerdo bien, pero es una de Charles Baudelaire que decía: la inspiración es trabajar todos los días. Entonces creo muchísimo en eso. Realmente estoy muy involucrado con esa frase. Buenísimo, entonces, la inspiración es trabajar todos los días. Continuamos compartiendo la música que realizás y en este caso nos vamos a ir con Psiquis, que es también de tu autoría, Martín. Muchísimas gracias por disponibilizarte y compartir con nosotros tu quehacer diario, ¿no? Tu trabajo artístico. Muchas gracias a ti también por la invitación y ha sido un gusto enorme poder compartir contigo y con todos quienes nos escuchan. Buenísimo, un abrazo grande y seguimos nosotros viajando y compartiendo a través de la radio. Gracias Martín Villa, músico y compositor desde Guayaquil, provincia de Guayas, Ecuador. Te saludamos y nos vamos con este tema de música, Psiquis, de tu autoría. Tengo un sueño en el que la tierra no trata. Tengo un sueño en el que veo que te pasa. Como tu cuerpo de color cambia. Veo luces, cosas, formas extrañas, profundidades oceánicas. Una llama que encanta, ansias de verte, ganas de amarte. Alma errante, vas conmigo, voy contigo, no hacen falta palabras, solo el silencio, el rozar de tu aura, o el respiro del aire que exhalas, profundidades oceánicas, una llama que encanta, ansias de verte, ganas de amarte. Hemos llegado entonces al cierre de este programa de radio llamado Sonidos de Encuentro. Hoy con una propuesta de viaje radial a través de América Latina. Compartimos con Sabiaco Itelinho, poeta de Minas Gerais, Brasil. Y en nuestro segundo bloque compartimos con Martín Villa, músico y compositor, quien actualmente se encuentra estudiando y profundizando sus conocimientos para continuar en la composición de música.
Nosotros, Radio Escuchas, nos volvemos a encontrar el próximo viernes a las 17 horas con más experiencias en movimiento. Y se pueden comunicar con nosotros a través de la página de Facebook llamada Sonidos de Encuentro. Muchísimas gracias por compartir. Sonidos de Encuentro. Historias de quienes hacen amando y aman haciendo. Sonidos de Encuentro.